les vamos a enseñar cómo hacer slime con estos materiales, removedor de esmalte y copor. Esto tienen que primero, ahí nosotros ya lo tenemos. Bueno, le vamos a echar una tapa de removedor. Bueno, ahora le vamos a también enseñar que siempre cuando le eches el removedor de esmaltes, tienen que primero coger una tajadita de copor, meterlo ahí, miren cómo se derrite. Gran experimento. Es que chao. Esto tiene que quedar como chévere como va quedando la espina, ¿no? Más. Necesito que conectemos porque no sabemos cómo es, que sí que no, quema. Pues que les decimos que no pueden meter la mano siempre con un tenedor o una cuchara, sino de pronto les puede quemar. Va quedando como un gran slime. Tiene que quedar con una consistencia. Miren, ahí va quemando. Bueno, le vamos a echar como un poquito más. Bueno, ahora miren cómo queda fácil. Bueno amigos, hoy, tienes que esperar como un minuto. Si quieres le puedes echar colorante. Yo no le quise echar porque me parece muy bonito ese color. Bueno, escarcha, yo le voy a echar, me encanta. Miren cómo queda hermoso. Bueno, es fácil, o sea, bueno, el consejo que yo siempre les he dado, acuérdense, esta partecita o esta partecita se puede secar. Entonces, tú llegas, coges el gran removedor, coges con tu mano o si quieres en el vasito
y lo echas. Y ahí queda, estaba seco. ¿Ok? Bueno, le vamos a mostrar bien la escarcha porque esto está. Miren. Ahí se ve. Bueno. Amigos, espero que les haya gustado. Si quieren, suscríbanse, pongan clic en el like. Bueno, y en la campanita. Listo, adiós amigos.